Are ready. The players are ready. The time has come for the main event. Sitio Leong, alang-alang Mandawi City, bakbaka na. Team Cebu City versus Team Consolacion. Team Cebu City, Saddam Kulapo Jobert. Team Consolacion, Reggie Ilaga Jobel. Game 1 on the way. Okay, bola sa Team Consolacion. Here's the silent assassin para ono. Kulapo Lobo. Gipikan ni Damay Tewas, gitok mo di Saddam, wana. Tuara, gipurmahan ni Kulapo, gibirahan. Jobert Lobo, pasadas pang bula. Tuara, gisugwa ka na sa Team Consolacion. Kulapo, padpad na kaibigan. Ay, pokot ang tira ni the silent assassin Reggie Caban. Bola sa Team Cebu City. Servisyo Mr. Explosive Jobert Barcinas. Agay, tuara gilambahan na. Gipon ang Kulapo. La. Kulapo again. Tuara agay Pictus. Sahod pa. Gipikahan Saddam. La. Kulapuan Saddam kombinasyon. Ay tuara. Sukamod si Saddam forever. Side out. Kulapo pero tanduay. Igualis 0 pa atong game 1, igualis 0 pa. Kulapo pero Bola sa Team Consolacion. The Mighty Mouse serve para ono. Okay, tara. Jobert sentro. Jobert Kulapo. Ay, Saddam. Saddam Kulapo. Saddam again. Ay, milapos ang tirang Saddam, tuara. Sukarap si Idol Reggie Caban. Igualis 0 lang gihapon. Kaya para ano, servisyo Kulapo. Okay, Kulapo timbre. Kuhan Jubel. Bakbaka na. Kulapo again. Para bugnaw pang makina. Ay, out ball ang tira ni Mr. Explosive Jobert Barcinas. Saddam Kulapo. Okay na itong bakbakan diri sa Sitio Leong, Barangay Alang-alang, Mandawi City. Sponsored niya ni Boss Kinit Dunggon. Organized ni ipahikap ang bula ni Busagak. Dongon. La tuara. Ay, ilawom tani lagi ang tira ni Jobel. Di madawat. Si Boss Kinit Dongon din ang atong sponsor dire. Organize ni ipahikap ang bola. Servisyo Saddam. Agay Lobo giatag. Gipikan ni Jobert Pictus. Sahod pa. La. Out ball. Servisyo Saddam. Lobo. Jobert. To ilaga. Kulapo. Ay, tora. Jubil milayat. La tora. Sagang lang yapon ang tira ni The Mighty Mouse. Kulapo mi bagnos. La kadiha oy. La, wana bill to bill na. Early in the game, bill to bill na. Tora. Kanto na, sagang pa. Jobert again wana nagkasakit ang mga tira ha. Nagkabantok na ang tira. Out ball. Servisyo Saddam. Tira na ito Jobert, tuwara pagan si Bilyan. Side out bola sa Team Consolacion. Servisyo the silent assassin. La. Kulapo. Tanduay. Out ball. Side out bola sa Team Cebu City. Do zero. Servisyo Mr. Explosive Jobert. Tokbo di Saddam. Goodbye na. Sahod pa.
La. Girak-rak ko Lapo. La. Bagnos Tara. Lapo. Fire in the hole. La. Kaniya ay. Para. Win. 3-0 na sa ato ang game 1. Pabor sa Team Cebu City. Sadam, gikapyutan ang bola. Lobo gihatag ni Kulapo. Balon-balon. Gipikan ilaga. Counter ni Idol Jobert Marcinas. Grabe, bantok pas magbahog. Bala to ka diha. Grabe oh. Gihurot na ni Kulapo ang iyang usak magasina. Irak-rak nagmayo. na 4-0. Serbisyo Mr. Explosive. Ay. May pusing, may bundak. Kulapo again. Tok mo di sa dam, gangan na. Ipikan Rigi. Jobert. Ilaga. Kulapo. Ayan, narapikas kilid. Sahod pag Kulapo. Sintro. Sahod na yapon. Depinsa lang dire ha ang Team Cebu City. Giarakan sa Team Konsolasyon. Out ball na. Baka na. 5-0 na. 5-0. Ay, talaga. Kini para sa serbisyo Jobert. Kulapo. To ilaga. Jobert. Sintro. Kuha pa, wala kamang na. Sakita stirang sa damoy. Kasagang si the high flying spiker Jobel Docante. Change court. 6-0. Wala giitlogan pa ang Team Konsolasyon sa atong game 1. 6-0. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon Karkar Bisiling Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. O ang Emil Ban Porent. If you are in need of a ban for wedding, call 0995-243-5411. Emil Ban Porent. Shout out sa day sa Atan Motorworks, Manix Trading o Manix Construction. Grabe ang bahog nila guy. Pero saggang lang yapon sa Team Cebu City. Rigi, bad na, pagan si Bilian. Dinipikas. Open space, spotted by Team Cebu City. Hawan pas kang manang. Gibarbasa ni Idol Jobert Marcinas. City 0 na. Okay ni para Otso. Lobo. Jobert Tora nangkanto na sa tira. Abtikas damay ti mo sa si Rigi kaban. Gabi hag placing sa Team Cebu City Ay, talaga. 8-0 na. Shout out diha ni Yoyo Emiliano Borbor Kiano diha sa Gutsan Cute, Cebu City. Tora Rigi. Shout out sa ni Konsyal Silso Gabunada. Toko di Sadam. Impas ta ng utang. Grabe ang Sadam ay. 9-0 na. Kini para Jis. Na. Kumbate Team Konsolasyon, double pira man basta masiruhan. Sahod pang Jubila. Tok mo diri Ji. Kinautiray na. Wama na swanhan ni Kulapo. Siguro, fight. Reggie Ilaga. Boss Ralph Villalos diya sa Lindogon Sibunga, shout out. Tatay Conrado Aliga, shout out. Sir Jonathan Arquion, shout out. Kapapart Eric Lasarte og ni Mano Elisir Laya, shout out. Sagkita. Luha na. Gikulata na sa Team Konsolasyon ang Team Cebu City. May bounce si Idol Jobert Marcinas. Grabe ay.
Tarak! Ayay! Suka mo na. Weng! Ono 9 na, ono 9. Naka-ono na. Nabuak na yung itlog. Kini para dos. Servisyo The Mighty Mouse. Agay, The Mighty Mouse. May pusing, may bunal. Reggie. Pakaon pa. La. Ay, ay. Out of camera na. Bali ang stane ay pahika pa mula. Nga itong organizer. Minjun na binuluak. Shout out. Boss sa Upaw, Iniralaw. Shout out. Okay, Boss Aliyah diya sa San Fernando. Shout out. Bola sa Team Consolation, Servisyo Jobel Docante. Agay! Tumagos ang tira ni Colapo is the best. Daot Hiniralaw, shout out. Konsehal Louie Alquisalas de Asbarili, shout out. Boss Alan Villarin, shout out. Shout out sa ni Jim Hiniralaw ni Minso. Colapo. Turiji Lalobo. Gido, wait tik do. Hurot na do. Laga. La. Laga. Buyok na agay, Jubil. Why dagan Jubil? Side out, side out. Kini para di servisyo sa dam, the game breaker. Ay, ay! Kuha pa. Corner. Kuha pa Colapo. Ay, ay, tora. Sagang pa Jubil. Pagkaon pa, oh. Bigay pa ang mga tira sa Team Cebu City. May bawas na. Tora. Rigi. Ilagagin. Tora. Out ball na, out ball. Tuwagsik ang timbre ni Colapo. Side out, side out. Trapoy. Anjo Alio, atong idol ng volleyball din dayo na. Ang dia sa Barili, shout out. Boss Janak Rabaya, shout out. La Lobo. La Parnol! Agay, Kagar binumba sa area ni Jobel Docante. Pero hindi nakaputok. Kagar. Servisyo Jobert. La, Reggie. Ay, pictus kaibigan. Ay, laga, kuha lang yapon. La, Lobo, balon-balon. La, tora. Onsi na, para daog na ang team Cebu City sa atong game 1. For the win. Servisyo Jobert. Jobert again. Laga. La, gubat na si Laga og si Jobert. Rigi. Baog Rigi. Tara. Ala, Colapo. Gadaguok na, pungasi ng bulang Colapo. Pungasi na ang bula sa Team Cebu City. Ay, tora. Gibagin Jobel. Wala. Daog na, midaog sa game 1 ang Team Cebu City. Atangin ninyo atong game 2.